Laga mi pinta un pintura pa mustra bo ken mi ta. P'e malanta kere den mi mes mi ta tasa. Christopher no ta alto suficiente leu aya. Si ta riba e trono di rap einan ta mi luga. Laga mi pinta un pintura pa mustra bo ken mi ta. P'e malanta kere den mi mes mi ta tasa. Christopher no ta alto suficiente leu aya. Si ta riba e trono di rap einan ta mi luga, no. Einan ta mi luga, no. Pa mi mustra bo ken mi ta, no. Welcome, welcome back to the On Brand Podcast. Mi nomber ta Joey. Mi nomber ta Jael. Anto awe nos tin un guest in the building. Yes. Pero prome, manera semper nos ta cuminsa cu nos little tune. Esaki ta Antiana Puro by Gian, si mi no ta era. Shout out to Gian. I really like this song. Esaki ta Antiana Puro by Gian. Sí, toch? Shout out to Gian. Hey. Esaki ta Antiana Puro by Gian. Segun mi, el a drop un album e tempo aki. I'm pretty sure. Dame djis check pa boso. Ando con mi cantica? Antiana Puro. Antiana. Oh no, esaki ta un single di 2020 by Gian. Hey, hey. Sinti mi na corazón. Sí, toch? Love it. Yes. Esei tabata Antiana Puro by Gian. Si bosan ke tende nos songs nan ku nos ta play riba On Brand aki, nos tin un On Brand playlist, e ta den den e description right now. Sa, mi nomber ta Joey. Mi nomber ta Jel. Anto awe nos tin un guest nan. Pero mi ta laga guest introduci su mes. Awe nos tin. Drum rolls, please. Drum rolls. Nos tin. Nati. Yeah. Nati, welcome, welcome, welcome na On Brand Podcast. Thank Finally, tambe. Finally, mi tin un par di tempo ta wak bosnan caba. Tremendo loke bosnan ta haciendo cu On Brand Podcast. Mi ta cera conoci cu asina tanto artistanan, cu empresarionan, mira kinan ta haciendo. And now I'm here, dus hopi excited di te akinan. Pero si tur hende, mi nomber ta Snati Elisa y mi ta di Kòrsou, mi a nace na Kòrsou. Y awor ki mi ta bibando na Hulanda casi mas largo cu na Kòrsou. Mi ta un presenter, speaker, brand strategist, anto mi ta focus mas tanto riba personal branding, LinkedIn, visibility. Dus mi ta duna workshops na empresarionan, mi ta duna workshops tambe one on one or trainings one on one. Anto mi ta hasié ku hopi amor kaba pa un tempu kaba. Candela, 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 I candela. love that, candela. Candela. Mi tin ku bisa shout out na tur hendenan ku ta live den chat awor aki riba TikTok. Something new that we're doing. Maybe we'll do it again, pero We'll you see. know, we'll see. Shout out na bosnan. Bosnan tin un sneak preview di loke ta pasando aki now. Angel, how are you doing today? Tô doing okay. Tô doing okay. Bon siman ku a pasa. Doing okay. Excited pa e conversacion aki. Excited pa e dia aki tambe. Because nos tin un double header, which significa ku nos tin un episodio parti mainta, dos episodio parti tardi ku nos ta graba. Ta un dia largu, pero hopi fulfilling si pa hasi. Sí, okay. Nice, nice, nice. Mi tambe ta doing well. Snati, how are you doing? Ooh, I'm feeling good. Mi no a tuma un break ainda e siman aki. Dus ora ku nos ta kla, e ora mesora mi dei drumi. Pero Real. sí, on the go, on the go, hopi druk. Pero On the go. felis i kontentu i thankful. Nice. Un kos ku nos ta gusta puntra hendenan ta kiko ta un kos ku nan a siña e siman aki? Ku nan tin gana di share ku nos oyente i televidentenan? Un kos ku mi a siña, laatste ei mi a duna un workshop pa polis. A nos a duna un workshop tokante di visibilidat i komo por hasié na un manera positivo. Kiko ta visibilidat pa hendenan ku no sa? Visibilidat ta e manera kon bo ta presentá bo mes ora un hende mira bo, kiko nan ta pensa ora nan ta mira bo. Dus ta kon bo ta bistí. Kon bo ki bo ta pone online, e manera kon bo ta introdusí bo mes, ora bo duna un hende un handshake kaba esei ta un parti tin un visibilidat kaba, pasobra mesora e tin un stèmpel kaba, anto un impreshon di bo, anto visibilidat ami ta yuda hende pa e manera kon nan ta introdusí nan mes online òf offline ta match mesora anto pa nan por achieve nan career òf goal. Gotcha. Dus esei ta loke mi ta hasi, anto rei pa polis mi a duna e workshop aki, anto mi a hasiel hunto ku un otro trainer tambe. Anto loke mi a siña e temporada ei, pasobra nunca mi a yega di hacié cu un otro trainer, pero mi a invita un hende pa tei erbij. Anto mi a siña e balor tambe di un colaboracion. Anto kico e toegevoegde waarde por ta tambe. Anto por ta ami ta shine un tiki mas menos cu mi sa haci normalmente, anto pa ta hopi honesto mi gusta shine. Pero ta ok pa share e momento di shine ei tambe cu un otro hende cu por voeg waarde toe pa e e e grupo ku nos a duna workshop. Sí. So it was definitely a lesson learned en un kos ku mi ta hasi mas tantu. Gotcha. But e difícil tambe pa delegeer cierto partinan di bo trabou pa un otro hende. So normal abo tin full control. Sí. Pero den e aspecto aki bo a parti e e um, podium of um, e stage ku Sí. someone else. Aha. Kon bo ta bai make esei? Sí, mi ta kere, sí, tin un parti di perfeccionista tambe ku bo ke tur kos pa bai tremendo, anto bo sa ku ora ku bo mes hasié, tin biaha ta hopi mas mihó ku si bo bai dependé riba un otro hende pa hasié. Esei ta den in the back of my mind semper. Pero mi a purba di laga esei lòs, anto di kere den e persona tambe su abilidatnan ku ekei maybe my way of being perfect is, is different from her way of being perfect. Sí. Anto e, e nami mester a purba di laga los, anto delegeer inderdaad. Maar that was my lesson learned, definitely. Ku mi ta bai purba di implementa mas tanto den mi bida, sí. Pero Ok. en ta, en ta, en ta fácil. No, mi por imagina mi, anto bo ta traha mostly bo so tambe eigenlijk. Aha. Dus un Sí. ko pa bo ku Bo sa, bo ta, ta, ta nobo un style den bo, den bo carera post corporate, pero nos ta bai drenta den esei awo aki un tiki mas tanto den e conversacion. So, pa ti papia un tiki mas tanto Sí, den mic. ta tende mi mes Leu. mes duro, sí. Sí. Ok, pero ban cuminsa e ora ei bek gewoon cu Corsou. Bo di bo di un par di aña na Hulanda, pero Par kita di ta aña, I think most of her years most na of Hulanda, bo, sí. bo, bo adult years en bo years nan na Hulanda. Bo a nace na Kòrsou? Kon bo childhood ta ta na Kòrsou? Kon bo upbringing ta ta na Kòrsou? Sí, no, mi a nace na Kòrsou. Nos ta di Monrepou, mi sa si hende konosé net un I was zijstraat. born there. You were born there? Sí. Hey, okay, we love that. Dus, sí, dus einan na Monrepou, un zijstraat di Gosieweg. Anto tabata, pa ami, mi infancia tabata echt hopi bunita. Mi a biba na Kòrsou di sero pa seis aña, en despues nos a bin biba Hulanda. Mi tata a bin studia pa bira inspecteur de polis, dus ora e a bai Apeldoorn, nos a bai biba den Zeist. Anto ora ku mi ta tin dies of diesun aña, nos a bai biba bek Kòrsou. Dus di diesun pa diesshete, mi a biba na Kòrsou atrobe. Mi a bai Marnix School, mi a bai Rodolphus College, si e Rodolfianonan, let's go. Un shout out, oh my God, wak bo stan kara, I cannot. Bo sa, E único no, mi tambe man. mi tambe bai Radulphus, pero Radulphus no tin the greatest name right now. So, I know, nos ta shout I out know. for the time we went, pero esei no ke men nos ta condone loke ta We pasando do aki. not, we do not, but we do love, you know, the people we went to school with. Amen, amen. That's Esei what sí. we're rooting for, exactly. Dus sí, mi infancia tabata hopi great. Mi mama ku mi tata, mi mama ta ta tin su mes negoshi tambe ku ta hasi kabei. Dus mi a nase tambe ku semper mi ta den kapsalon. Anto ora mi drenta den kapsalon mesora tur hende ta wak mi warda pa ki mi ta e konta, ki mi tin di konta nan. Dus ami tabata e entertainment den mi mama su kapsalon for di chikí. Anto tur hende ku ta mi hasi kabei ta bira mi tanchi. Dus tin bia ora mi yega Kòrsou ta tur hende ta tanchi òf tio. Dus esei mi tabata haña hopi tremendo di Kòrsou. Ke tambe ta parti parti nos kultura mi ta kere e Sí. tante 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 ei. Mi mama su amiga ta mi tanchi standaard e ora ei. Sí, anto mas e hopi difícil ora ku mi a bin biba akinan anto bo ta kuminsá traha anto un hende ta mas grandi ku bo anto mi tin ku bisa je. Sí. Wauw, ik denk, Jan, ik heb het idee dat ik u moet zeggen. Sí. Je bent Sí. 60, ik ben 20. Nan ta gusta koe me. Nan ta gusta Dus dat koe was echt u, eh. wennen. Sí. Sí. Ahí koe ta hopi cultural. Toevallig, nos ta papiando di um, un boekje laatst eh, di Culture Map. Un Yes. boekje. Shout out na Ambro, Ambro a fia me. Antes dat, nan ta papia di like hierarchical, hierarchical, dus Yes, un, un society of un culture ku ta top down. top down, anto un ku ta egalitarian. Ja. Ku ta tur hende ta gelijk. Yes. Anto mi ta kere Kòrsou ta very um, riba e koi hierarchie ei. Kual ta bon, pasobra nos a siña un level di respect pa nos elders. Pero akinan ta hopi egalitarian. Yeah, No matter ki bo age ta, ki bo posicion ta, we're kinda the same. Dus p'esei, einan ta un clear, clear definition of difference ku bo ta mira e je ku u ei. Nos ta feel weird mesora manera, oh, mi ta bezig disrespect bo. Terwijl akinan, no, bo ta bezig disrespect mi si bo no bisa mi je gewoon. Because I don't wanna do this ami ta mas alto ku bo type thing. So, mi sa, esei ta un bon book pa for the ones that wanna read about that. Like, Culture Map di Erin Meyer. Si, e ta un parti di cultural intelligence tambe, bo inteligencia tocante di e diferencianan den cultural cu tin. Anto, hopi bia nos ta bin biba na Hulanda, anto nos no ta aware, ya, bo sa tambe cu Hulanda ta diferente, bo tin un opinion caba over di hendenan Hulandes caba, but it's so much different ora cu bo bin in e, den e werkveld, en nan ta een hele andere etappe cu bo tin cu bay cuminsa, ya, custuma cune, anto siña di dje, di e diferente culture dimensions cu e ta yama den e culture map. Si, prome nos sigui bay na bo upbringing, mi ta kere si ta un bon manera pa bo plug bo bo program ku bo tin awor aki. Okay. Because e koe ta un ko ku mi ta supone ku bo mester ta talk about den e program di ey, cultures are different. You gotta pas aan e cultura un manera of otro pa bo por succeed den society. So speak a little bit about e e program, despues nos ta sigui and then despues nos ta bin back na program. Si, dus e programa ku mi tin ku yama, e yama e Sprint Program, e ta pa tur hende di Caribe. Dus Dutch Caribbean vooral. Dus si abo ta bibando na Hulanda awor aki anto bo ta di Caribe anto bo ta trahando den un trabou ku ta un nine to five, mi ta yama bo un professional. Anto yora mi ke traha huntu ku bo si abo ke bo promoshon. Dus si bo ta sinti ku bo ta bisa traha duru kaba pero bo no ta hañando bo promoshon, eseinan ta e hendenan ku mi ke traha kuné pa asina den e seis simannan ei nos ta bai focus riba bo visibilidat, nos ta bai focus riba e parti di inteligensia kultural, Nos ta bai focus tambe un plan pa como por yega na bo promocion, como por tin e conversacionnan tambe cu bo manager, cu tin bia mane, hopi bia tin development programs den un organisacion tambe. Manchu, mi a yega di haci por ta seis di nan den un organisacion. Pero cada bes ora mi ta conta mi historia, conta di mi parti cu ami ta sinti mi como hende muhe, un hende di Corsou, por ta bo sinti bo diferente, Bo ta mira un knik, maar ze snappen het niet helemaal. That's culture. That's a cultural difference, si. Exactly. Anto esei mi ke pa tur hende sinti nan mes na kas den e grupo aki, dus djesinku hende por ta parti di e e sprint program, pa huntu nos por yuda hen nos tur krese profeshonalmente. Pasobra mi ke mira mas di nos den Caribe, no no di Kòrsou so, pero tur hende den Caribe tambe, pa nos por krese profeshonalmente. You know, start playing the game and start getting ahead in, at work. Start playing the game, yo. No keda fight the game, start playing the game. Exactly. Start playing the game. Okay, nice. Boom. Angel. Ban, ban back aki, nos ta bin back na e program, pero Sí. pa mi ke say, bo ta e cousin basically ku ta pone e shownan, ku ta baila, ku ta kanta, ku ta modela, ku ta fashionista, tur eseinan. Konta nos un tiki mas den e di e parti kreativo di bo di bo childhood i kon awoki ainda bai bo ta e mesun persona i gewoon mas grandi. Sí. Sí, dus mi tabata un mucha na chikitu kaba ku tabata wak den, dus ora ku mi ta studiando, dus mi tin ku lesa algu, mi no ta bai les'é pa mi mes. Mi ta pone mi mama, mi ruman, primo ku primanan tur sinta pa nan por tende kiko mi tin di lesa. Of mi ta krea un musical, Of mi ta pone mi primu baila manera bo a bisa Anshel tambe. Dus pa ami e arte ei tabata hopi importante. Anto esei ta algu ku ainda mi ta trese bek den loke mi ta hasi. Dus yes mi a traha den mi nine to five anto mi no a hopi di hendenan ku mi tabata den arte kuné pasobra mi a bai La Tentashon ku tabata na Luna Blou. Hopi hendenan a sigui den arte manera Rishailin ku ta tremendo Shout out. ta bon bezig awor aki na Kòrsou. Slim. Anton de Beast tambe, Donovan, tur hendenan ku tabata den arte, nan tur a sigui ku arte. Anto ami, aunke ku mi tabata gusta arte masha tantu mes, tòg mi no tabata mira e, mi no sa si ta societal pressure òf algu ku mi tabata sinti, oke mi mester tin un route kaminda mi ta bay make money, I can get ahead. Anto arte semper tabata algo que this is something you probably do on the side that you like or do. Dus yo ma bay traha den mi nine to five, anto slowly bo ta sinti cu bo ta sinti falta di dje and you're not feeling like you anymore, there's something missing. Dus e ora mi a mira, mi a scroll riba Instagram, a mira cu tin audities pa musicals. Mi di, well, why not? Mi ta purba di hasi un split atrobe wak si ta bai. Si mi keda pega abou, then we're just gonna try it. Dus e ora ei mi a hasi un audicion en ta wak mi ta bezig ta perform den musicals, mi ta kanta atrobe, mi ta baila atrobe. Dus tur esei mi ta pone den mi, den mi hobbies. Pero esei ta importante tambe komo hende bo hasi algo ku bo tabata gusta den infancia tambe, ku ta bo pasion, pasobra ta duna bo energia den tur loke bo ta haciendo tambe. Ya. Tin koko bo ta bo ta haña ku nos tin ku motivá nos hóbennan for chikí na Kòrsou pi mas tantu pa hasi, anto den e sektor tambe di hasi kòki un profeshon. Sí, mi ta kere tambe ku ta oké, pasobra mirando e tur hende ku mi menshoná ei, esei ta bunita Ehèmpel. Ehèmpel. Ehèmpelnan pa nos hendenan yòn por mira, ey, mi por bai den arte. Anto tur hende ku boso ta interview tambe, esei ta bunita pa mira, ey, nos tin nos yu Kòrsou òf hendenan di Karibe ku ta bei sta shine awoki. Dus ami komo mucha mi tambe por yega einan. And that's beautiful to see. Anto lo tabata great si ami por tabata tin mas ehèmpelnan na Cari den Caribe tambe. Por ta lo mi a hasi algo diferente, pero I don't regret it. Ja. Ki tabata, mi ku bo, bo No, hasi tabata. pregunta. Ki tabata e musical ku bo a audiciona p'e? Chicago the Musical. Mi a- Chicago, Chicago. Ta si toch? No. No. Oh. Ik hoorde di un show. Kwam e show ei? Victorious. Un di nan hasi e show Chicago. Anyway, Chicago, Chicago. I do love it though. Sí, it's fire. Okay. Sí, no, esaki ta, por ta tambe su Chicago, por ta bo un pida ku por ta m'a lubida. Sí, pero e musical, e ta echt hopi great. E ta un di e musical mas bieunan, anto mas grandi tambe na Broadway, ku ainda nan ta bezig ta perform. Dus, ja, anto mi a haña un rol mesora tambe ku tabata un tiki grandi tambe, kaminda mi ta tin un solo den dje tambe. Dus I thought, okay, wow, despues di dies aña sin hasi nada, anto bin back, anto toch bo ta haña un audicion, anto nan ta bisa bo si, that's next level. Take nos through e audition process. Pasobra por ta tin un hende afuera ku ke hasi un musical, e ta e ta manera e mi no sa kon mi ta hasi koe. Like where do you need to go, where do you need to look, do you do you have to hire an agent, a manager, ki bo ta hasi pa prep, like take nos through that. Si, okay, pa ami, I like to jump head first and then Okay. figure it out. Dus ami no a bai busca un manager, mi no a bai busca un agent. You know, je kan het eerst allemaal zelf proberen en dan despues bo ta mira, okay, maybe I'm missing something and then you can add it. But I recommend you go head first and just figure it out. Manera busca gewoon musical schools ku bo ta haña online. Anto de wak si nan tin un show, manera e e production ku ami ta den ta Hia Productions. Anto de e den bo por hasi audicion kada tres luna. Anto bo por ta den un musical ku nos ta perform den na Amsterdam den teatro nan grandi. Dus ja, don't sleep on it. Si bo tin un ambishon, bai p'e. Ki bo ta hasi pa prep pa bo auditions? Prep, ok. Un di e kos ku mi ta hasi, ok, first of all mi ta kohe un pipa. Un pipa? Sí, un pipa. Anto bo ta pone den un cup, anto bo ta cuminsa bubble, so ta Oh, ja. Así, Ah, pa bo ok. por cuminsa, Vocal e ta sa- warm-ups. Vocal warm-ups, sí, e ta saca e slijm for di bo curpa. Despues mi ta pone mi dos dedenan akinan tambe, así, oh my God, so not cute. Cuminsa lose, despues m'a bay haci pilates tambe, pa mi por cuminsa stretch mi body atrobe, pasobra ya dies aña sin baila, how are we gonna do that? Sí. Anto, Kiko mas mi ta hasi? Sí, mi ta kere gewoon mentalmente prepará tambe ku hey, bo tin ku bai duna show tres, dos bia pa dia. Sí. Tres dia trae otro. Dus ja, that's, it's intense. It's intense, oké. Anto kore riba treadmill ka, kanta. Pa cardio. Sí, pasobra bo tin ku kanta, baila, ako tur kos. Dus yore mi ta bai gym, Basic Fit dos or di madrugá. Paso ya, tin un hende ora ei. Anto mi ta gewoon corriendo. Anto bo ta Anto ta Niun hende ta mira mi. Pero ya, ya. You gotta do what you gotta You do. gotta do what you gotta do. Gotta If you do got a it. passion, you gotta do all the things. Find a way, yo. Yeah, dat. Sa, okay. Dus. No, danki. That's really good insight. Un kos ku bo no tin ta stage fright. Paso no ta awoki bo a subi stage pa prome bia. No, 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 no. Mi ta kere e prome bia ku mi a subi stage tabata dia mi a kanta tumba ku mi ta tin por ta ocho aña. Por ta mas yòn ke esei, pero ku tumba souiso. Tumba Hubenil, bo ta den Festival Center, tur hende dilanti bo, mi mamanan tur ku spandoek ku tur, bo sa ku nan tur a bin einan pa bo. So ja, ja, je hebt wel knikkende knieën, pero ja, je gaat er gewoon voor. No, mi no tin stage fright, I love it. Anto di unda bo kurashi ta bin pa bo por hasi e koe? So ocho aña, ami no por magina mi subi stage. Bai canta, let alone bai canta, baila dilanti un grupo di hende. I don't think I would have been able to do that. Ta p'esei mi stage semper ta ta bou di garashi na mi cas. Dus di unda abo su curashi ta sali pa por a un durf pa pa keda practica e koe no edad asina yong, so bo tin training tur e kon ai. Pero pa subi stage tambe, anto sigui hasi despues tambe. Unda e kurashi ta bin? Mi ta kere ku één, het is ook genetisch, één, dat kan. Pasobra ya, mi mama ku mi tata tur dos ta hendenan very out there. Vooral mi tata. Sorry papa. Pero mi ta kere di otro banda tambe ta e parti di infancia. Dus kon manera hoe je opgevoed bent. Dus kon kiko bo mama ku bo tatanan ta bisa bo kada be mainta ora bo lanta. Dus mi mama ta hasi mi orashon ku mi. Despues e ta bisa mi, mi ta kere den bo, nos ta bai p'e. Despues ora mi ta kore bai ku mi tata den outo nos ta bai skol, e ta bisa mi, ban p'e esnati, bo ta bai hala tin papa te pa bo, ban p'e. Dus kosnan asina ei ta motiva bo pa pensa tambe, okay, I can do this, you know, if I got the people in the back rooting for me. Then it's it's gonna be good. Anto ta algo tambe, mi ta kere kurashi tambe ta un muscle. E ta un algo ku bo tin ku keda train pa bira mas mihó den dje. Dus si, Angèle, si bo a kuminsá den bo garashi eibou, einan bo ta bisa train kaba djis un tiki e muscle. Si bo bisa bo sa mi no bai ariba bai seka mi mama ku mi tata nan bai duna un show djis pa nan dos so bo ta train e atope. Despues invita mas hende bo ta keda hacié mas grandi anto mas kurashi bo ta kuminsá haña mas tantu bo hasiel e. Sí. Sí. Ki kiko ta maneranan ku abo ta train e muscle di kurashi ei pa bo mes? Un manera ta ku mi ta bisa yes and. Dus ora ku un hende bisa mi van oh ja ik weet niet zo zeker of jij ik ik wil dat jij dat dit gaat doen. Ik zeg yes and I'm going to do this to add to it. Ja. Dus ik maak het ik maak de stap misschien nog groter of ik maak het misschien nog moeilijker of nog spannender voor mezelf. Um, en esei ta algo ku mi a siña tambe den arte tambe. Pa kada bes bo ta bisa yes and. No bisa djis yes or no. E ta bira yes and. We're gonna add to it and yeah. Make it your own to some extent. Make it your own. Sí. That works for me. Got you. Kon bo ta mira esei tambe den e manera ku a kuminsá promé despues di a kaba middelbare school? So bo a kaba middelbare school, bo a bin Hulanda pa bin sigui studia. Pero bo no a haña trabou den e kos ku bo a studia p'e. No, esei ta berdad. Mi a... Ta manera mi ta convince bo ne. Oh, yeah, that's true. Let me think about my own life again. Sí, sí. Sí, dus ma, ma kaba di studia, dus porque ben despues ku di mi HBO en, en, en master, sí, ma kaba di studia marketing. Kaba di studia, sí. Sí, ma sí marketing, international management, finance, marketing in emerging markets. Mi a bai studia mas hopi mes pasobra mi no tabata sa kiko mi ta kier a hasi ku mi bida. So the best thing you can do is just continue to study. Anto ora ku mi a kaba einan mi a bai traha na Dell Technologies ku ta den IT. So no, no ta loke mi a studia at all. En ya, e no tabata appeal to me at all. Bo ta yega den un organisashon ainda ta un dje uniko organisashonnan ku a bisa si Bo sa pasobra bo no tin experiencia. No, bo ta gewoon na playa anto ora cu a cay, e cay. Oh, okay. Exactamente. Anto Yes kico- and. Yes and. Exact. Esey precies ta loke mi a Sí, haci. sí. Anto esey mi ta recomenda hopi hende tambe cu ta buscando trabou, ora bo caba di studia, wak tambe graduate programs. Esey ta loke ami a haci pa drenta den un graduate program por ta un aña of dos aña, anto bo ta haña un training. Anto Sí. don't worry where it is. Pasobra at least ora si bo ta eyden, bo por sigui crece daarnaast. Sí, Graduate programs anto traineeships. And traineeships, definitely. Mi tambe a hasi ora mi a kuminsá. Sí. So bo ta bai get violated e promé aña, I'm just telling you. You are, you are. You're gonna have to work very hard. Yeah. Bo no ta bai earn masha tantu. Nobody cares about bo, bo, bo diploma. Nobody cares. No. Just get in anto work your ass off anto bo ta get. Pero nos ta bai yega einan bek. Sí, Sí. exactamente. Dus e graduate pro program pa mi a hasi, ja, esei tabata importante. Anto ora mi a drenta den Dell, den IT. Nan ta cuminsa papia cu mi over di un motherboard. Mi ta like, whose mother? You know, like, who, what are we doing here? Like, which USB-C? I'm like, okay, but where is USB-D? You know, like, I don't understand what we're doing here. Anto, pa despues nan bisa mi, yeah, you're gonna be the one selling storage, networking, computers, clients. Anto mi ta mane, yeah, okay. Let's Great. Sea, figure it out. Figure it out. Right, Sí, right, right, sí. right. Okay. Sí, dus m'a siña hopi trahando na Dell Technologies, vooral den IT, algo ku mi no tabata komprondé den promé instante at all. Kon mi por a perseverá anto develop mi mes asina tantu ku den e promé 3 lunanan kaba mi por a kuminsá bende storage network, tur e kosnan ku mi mester a bende, mi mester a duna presentashonnan, pasobra mi a kuminsá den product training, mi a kuminsá tambe den sales, dus mesora bo mester kuminsá duna presentashonnan anto hasi manera bo sa kiko bo ta papiando di dje, anto haña pregunta bek tambe anto ku bo por okay answer and then sell. Dus einan mi a siña hopi tambe e selling, how to convince people, how to make them say yes, or at least influence them to say yes. Mi a a siña tambe hopi over di kon e den un momento Cuanto impacto bo por tin tambe ora cu bo ta comunicando cu un persona, anto como bo por manda e trigger nan pa asina nan por bira un tiki mas intrigued. Dus basta tanto cu mi a a siña den e temporada ey na Dell, pero tambe loke mi a siña ta like not everyone is there for you. Dus bijvoorbeeld con un manager mi tabata tin echt ora mi tabata trahando, mi a traha nan uiteindelijk ocho aña mi kier sa. Wow, okay. Dus den e di 3 aña of di 2 aña mi ta corda cu mi a bisa mi manager van oké, luister, ik wil heel graag naar marketing, pas esey ta loke mi a studia, mi a haci un traineeship na Heineken prome cu esey tambe, cu mi experiencia di branding y marketing cu mi ta kier a voeg toe den, den Dell, pasobra mi ta mira cu Dell, it was not sexy, nan no ta, nos no ta haciendo nada, bo ta, nos ta compara nos mes cu un, un, un bijvoorbeeld un, un Apple cu tabatin commercials, you know, nos no tabata haci nada. Nada di esei at all. Anto rei mi tabata ke pa nos kuminsá hasiel and I wanted to make an impact. Dus ku ora ku mi a bisa mi manager I wanna go in marketing, el a bisa mi gewoon van ja nee dat zou ik niet doen, dat is helemaal niks voor jou, staat je niet. Waarom, waarom, why would you waste your time doing that? Just stay Great, here where sí. you are. E net e temporada mi a sera un deal tambe di 1.7 mion. Anto, e ta bisa mi, weet je, Snadi, ik ben super blij met, you know, je doet het zo goed, je zit geweldig in dit team. En ja, waarom zou ik je weg willen? Blijf gewoon lekker hier zitten. So, I'm doing my job great. Too great. Too great. Anto, mi no ta wordo rewarded for it by getting the promotion that I want. I'm being rewarded for it. Di laga mi keda camina mi ta. And this is what I mean when working hard does not necessarily mean ku bo ta bai haña un promoshon. It probably means the opposite. Sí, Dus- so bo ta mucho valuable kaminda Bo ta bo ta. mucho valuable, you know? Sí. And that's what we were talking with playing the game. Sí. Anyway, so ora mi a bisa mi manager van oké, is goed. Nou, dankjewel voor je feedback. Goed om te weten. Pero loke mi a siña tambe e momento ei ta ku oké, bo no ta mirando ku mi tin e kapasidat. And that's on me. I can't be blaming him, but it's on me for not showing my abilities. Dus na e momento mi di, I gotta switch it up. Anto einan visibilidat, branding a kuminsá drenta aden pa mi. Dus yes, mi a kuminsá konta tur hende ku marketing ta e kos ku mi tin. Dus no ta tin niun hende den organisashon ku no tabata sa ans nada di ta marketing. Mi a kuminsá traha huntu ku e marketing team without getting paid for it. I went above and beyond. Mi a kuminsá traha riba mi LinkedIn. Mi a kuminsá duna training over di marketing without being the marketing professional. Mi a kuminsá, mi a kuminsá traha ku HR team, traha commercials pa Dell. Mi a hinka mi mes den e commercial pasobra niun hende no kier a kita den e e e commercial. So many different things I did ku despues un hende a mira mi ku tabata un dje direktornan di Dell a bisa mi via di LinkedIn, Basnate, why aren't you in marketing? I'm like, that's what I've been saying. Yeah, Yeah. Go ask old boy. Exactly. Now how are Sí. we going to get there? And you know what? Let's work on it. And within a month or so, mi a kuminsá ku den marketing Den marketing team. team. Sí, den un international team. Dus esei ta loke ami ta bisa, dus pa mi mustra di mi mes kaba, kiko e beneficionan ta. Di visibilidat i fighting for yourself. Entonces, si bo ke e promocion di tantu kos ku bo por hasi den e organisashon i tambe pa bo mes i develop bo mes, pa asina bo por haña bo promocion. So yes, that's a lot I learned from Del that I apply in my work right now. Esaki ta un preview di parti dos. I ku e manager promé no a juist kibra bo. So hopi liye un hende por a bisa bo sa, ok, maybe e tin rason. Maybe actually mi no ta karot pa mi hasi kualke cosa. Por ta e tin mas tantu aña di experiencia, e sa kon hendenan ta traha den marketing, e no ta mira ku mi ta pas den esei. Pero mi ta sinti manera pa ku abo el a juist duna bo un fuel pa prove e person aki wrong. Mi tambe ta un tiki asina ku mi no gusta hende bisa manera, oh, bo sa, oh, asina ku bo ta kere, oh, nan e mustra bo quite the opposite. Pero ku e ta un bon trait pa tin gewoon en general. Ku un tiki por ta tin ora un hende djafó por bisa, oh, ta un sense of delusion, pasobra dikon e ta kere por hasi kualke hende. Like ku a base di kiko. Pero pa abo ta asina konfiansa ku esaki mi ke, esaki mi ta bai p'e, uiteindelijk bo a logr'é tòg tambe. Yes. Yes, helemaal mee eens. Anto, esei ta loke mi ta bisa, palabranan por tin asina tantu influencia riba un persona. Dus, be careful kon bo ta komuniká tambe ku un persona. Ora bo duna un persona feedback tambe, kon den kua manera bo ta bezig ta engradesé, yuda i inspirá e persona ei. Anto mi ta kere e palabranan ku e manager a usa di un banda e ta fifty-fifty, 50% ku ta hopi individualistisch, ke ta pensa, okay, I'm choosing me, choosing my team, pero di otro banda por ta e ta motivational tambe van okay, if you don't think you got it, ja okay, let's see. Dus ja, dat, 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 dat is wat voor mij en ami a scohe di mira e ladder. Esei tabata un preview di parti dos.